Le sel konplint Profet Muhammad opre d'Allah, selon Al-Quran. Le sel konplint Profet Muhammad opre d'Allah, selon Al-Quran. Pa kont limanite, pa kont bann lezot kominote, me kont son pep. Le sel konplint Profet Muhammad, selon Al-Quran, opre d'Allah, kont son pep. Nou get dan Al-Quran, sapit 25, verse nimero 30. Bismi Allah ar-Rahman ar-Rahim. Avek nom Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Wa qala ar-Rasoul, e finn dir le mesaze, Ya Rab, o Met, inna qawmi, sertennman mo pep, attakhazou haza al-Qur'an mahjoura, mo pep finn pran sa Koran la pou enn soz delese. Seki pe dir dan tradiksion isi, pou enn soz delese. Ki konplint Profet Muhammad ena opre d'Allah kont son pep? Eski ena konplint ki bannla pa pe fer lapriyer? Non. Eski ena konplint ki bannla pa pe fer pelerinaz? Non. Eski ena konplint ki son pep pa pe zene? Non. Le sel konplint ki nou pe trouve dan Al-Quran, ki Profet Muhammad pe dir, O Met, mo pep finn pran sa Koran la. Isi mo pe trouv zis Koran, en. Mo pa pe trouv Koran ek seki bann abitie dir ou, hadis oubien sunna. Pa pe dir Koran, hadis e sunna, en. Mo pe rod li la, mo pa pe trouve. Get enn kou si pa zot pe trouv li la. E text la, vwala. Mo soulign li pou zot. Haza al-Quran mahjoura. Haza al-Quran mahjoura. Eski zot finn trouve? Sapit 25, verse nimero 30. Profet Muhammad pe dir opre d'Allah ki son pep finn pran sa Koran la pou enn soz delese. Donk, bann ki pe fer pelerinaz, kanmem konbien milion zot ete, Profet Muhammad pe dir, Ya Rab, inna qawmi attakhazou haza al-Qur'ana mahjoura. Bann ki pe, azordi ou trouv ena bann mem finn vinn Moris, ziska mem pe arive pe al o nivo pe touy dimoun. Dapre seki nou pe trouve la, kouma tandans pe ale, nou pe trouve bannla finn vinn touy dimoun, alor ki nou pe vinn dir zot ki dan Koran, dan Koran pena touy dimoun, selwi ki touy enn dimoun, se koumsi finn touy tout limanite. E, ankor enn fwa, preferab ki mo vini, mo vinn dir zot li. Kanmem zot pou ena mepri pou mwa, kanmem zot pou boykot mwa, kanmem sertenn dimoun pa pou kapav asim parol, asim sa bann mesaz ki mo pe pas lemesaz la. Donk, bann dimoun ki pe trouve li meyer pou zot, pou zot ekart zot. Donk, mo konprann zot, zot pa pou kapav asim responsabilite sa mesaz la. Me mwa, mo kestion ki mo poze, ki mesaz mo pase, mo bizin pase pou mo rapros mwa pli pre avek Allah? Mo pa'nn swazir ki mesaz pou mo pase pou dimoun pli kontan mwa. Mo pa finn swazir ki mesaz pou mo pase pou mo gagn sponsor. Mo pa finn swazir mesaz ki mo pou pase ki mo pou gagn vot, mo pou gagn boukou bann swiver. Mo kestion, mwa, ki mesaz ki mo bizin pase pou ki Allah pli kontan mwa, mo rapros mwa pli pre avek Allah? Donk, kanmem zot pou ena mepri pou mwa, kanmem zot pou boykot mwa. Donk, mo prefer ki mwa mo vinn dir zot, ki zot al tann li dan lodela. Alor ki bannla finn kouyonn zot, finn dir zot ki Profet Muhammad pou intersed pou zot, alor ki kan zot al dan lodela, Profet Muhammad pou dir, Ya Rab, inna qawmi attakhazou haza al-Qur'ana mahjoura. O Met, mo pep finn pran sa Koran la pou enn kiksoz delese. E pou mo konfirm sa lalwa la, sa komannman la, sa houkoum la, nou vinn ver enn lot pasaz ki trouv dan Koran. Sapit 6, verse 66. Li fasil pou zot memoriz referans la, sapit 6, verse 66. Wa kazzaba bihi qawmuka wa huwa al-haq. Finn demanti sesi, ton pep, e ki sesi laverite. Finn demanti sesi, ton pep, alor ki sesi se laverite. Qul lastu alaykum biwakil. Dir, dir, mo pa lor zot wakil. Wakil, mo pa lor zot enn garan, enn avoka. Likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Chaque annonce arrive en son temps et en son lieu, et bientôt vous le saurez. Se seki pli inportan. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم. Kan to pe trouv bannla pe partaz enn diskision konsernan nou bann verse, في آياتنا، فأعرض عنه. Tourn twa depi zot. حتى, ziska, يخوضوا في حديث غيره. Ziska ki zot amenn enn hadis ot ki sesi. Ziska ki zot koz bann hadis ot ki sesi. Allah pe dir profet Muhammad, kan bannla pou koz konsernan ayat, tourn ledo avek zot. Bannla kan pou koz Koran, tourn ledo avek zot, ziska ki zot koz ot hadis ki sesi. Ki bann hadis zot pou koze, mo pou montre zot la. Dayer, mo bizin fer enn leson konplet, hadis selon Al-Koran. Pa hadis selon seki bannla pe dir pou zot kontign zot biznes, pou zot kontign met dimoun dan legarman, ki zot pou trouve dan prosenn verse ki mo pou dir la. Pa sa bann hadis ki bannla finn toultan dir pou devie dimoun depi din Allah. Ki pou trouve, mo pou vini an tan e lie, mo pou vinn montre zot ki dan Koran, bannla vinn dir profet Muhammad, sanz Koran la, amenn enn lot liv. Sanz sa Koran la, amenn enn lot liv. E kanmem Allah finn challenge zot, finn dir zot kouma, فليأتوا بحديث مثله. Amenn enn hadis parey kouma. E dayer, ou trouve bannla finn amenn boukou hadis pou challenge Allah so أحسن الحديث ki dir dan Koran, ki mo pou vinn dir, kan mo pou vinn lor sa size la. Al-hadis selon Al-Koran. Hadis selon Al-Koran. Ki Koran dir lor hadis? Pa seki bannla pe dir toultan, bannla finn fer ou krwar. E dayer, ou pe trouve, mwa, seki mo pe fokes mwa lor pou partaz avek zot bann trezor kase ki ena dan Koran. Mo pe fokes mwa pou partaz avek zot bann trezor kase ki zot ena dan Koran, ki zot pa pou gagn bann konesans la okenn plas. Zot pou trouve ki parfwa mo pe vini parey kouma dayer tou profet, e dayer dan Koran, nou ena bonn nouvel osi e nou ena avertisman osi. Ena de kiksoz, bonn nouvel e avertisman. Mo donn zot enn bonn nouvel. Mo pou fer enn lektir pou vinn explik zot sekre kouma pou demann paradi selon Al-Koran. Le sekre kouma pou demann paradi selon Al-Koran. Parski 99% dimoun, zot pe mal demann paradi pou zot mem e pou zot lafami. E fason ki zot pe demann li mem, zot pe komet enn pese, alor ki zot pa kone. Donk, mo pou vinn explik zot le sekre kouma pou demann paradi selon Al-Koran. Donk, ena bann bonn nouvel, me ena avertisman osi. Donk, lavertisman isi la, mo prefer mo dir zot li, zot ena degou pou mwa, zot mepri, zot boykot mwa, zot fer tou, dayer boykot, mo finn abitie avek sesi, bann la finn bien boykot mwa, akoz mo pe dir Allah wahid, Allah wahdahu, e pou fer so parol triyonfe, zot finn boykot mwa touletan, me mo aksepte li. E mwa, mo kontan zot, mo pa pou boykot zot, zame mo finn boykot zot, e zame mo pou fer zot ditou. Sa mo rasir zot. E isi, vwala, li finn dir ki, e Allah, dan verse la, ou pe trouve, Allah pe dir o profet Muhammad, وإما ينسينك الشيطان. Si shaytan finn fer twa oubliye, فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Me apre ki to finn rapele, pa asiz ansam avek bann قوم الظالمين. قوم الظالمين, se bann ki? Bann ki demanti Allah so bann ayat pou servi bann ot hadis ki sesi. Ot hadis ki sesi. Aster nou vinn lor ki hadis ki bann la kontan, ki bann hadis ki bann la swiv. Sapit 31, verse nimero 6. Mo pou fer enn lektir konplet lor hadis selon Al-Koran. Me li inportan pou zot aprann sa verse la, enn verse ki bann la kasiet. E dayer, tou sa trwa verse ki mo finn dir zot la, se bann verse ki zame zot finn tann li. Eski bann la finn deza dir ou ki profet Muhammad so sel konplint opre d'Allah, li pou dir ki so pep finn pran sa Koran la kom enn kiksoz delese? Eski bann la finn deza dir zot sesi? Zame. Bann la finn koz manti avek zot. Kouma finn koz manti avek zot, ki finn donn zot? لهوا الحديث. Nou get enn kou. Sapit 31, verse nimero 6. ومن الناس, e parmi lezimin, من يشتري, bann ki fer esanz, bann ki fer esanz, ki fer komers, لهوا الحديث, so depi root word hawa, لهوا الحديث, ليضل عن سبيل الله بغير علم, pou egar depi le santie d'Allah san lakonesans. Zot pena lakonesans ki zot pe egar dimoun lor santie d'Allah. Zot pena lakonesans. ويتخذها هزوا, e pou sers a pou pran li kom rayri. أولئك لهم عذاب مهين. Pou zot pou ena enn satiman avilisan. Pou zot pou ena enn satiman avilisan. لهوا الحديث, se enn de pli gran riz ki Shaitan servi. لهوا الحديث. Parey kouma li ti servi pou tir Adam depi zardin. Manz sa fri la, zot pou vinn eternel. Manz sa fri la, zot pou vinn kouma enn anz. Donk, bann لهوا الحديث ki bann la kontan, bann hadis ki fer zot hawa plezir, fer sesi, enn pie pou pouse pou zot dan paradi. Fer sesi, zot pou gagn rekonpans tan martir. Fer sesi, zot pou gagn tel zafer. Ainsi, se bann لهوا الحديث, bann la ki zot inn delese, zot inn deles Al-Quran. Pa mwa ki pe dir sa, Profet Muhammad pe dir sa dan Al-Quran, mo repet li pou zot. وقال الرسول, e finn dir lemesaze, يا رب, o Met, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا, mon pep, قومي, mon pep. Mon pep se ki? Zot mon pep, bann ki pe dir zot kontan Profet, pou zot mem ki Profet Muhammad pe dir, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا, zot inn pran sa Koran la pou enn badinaz. Efektivman, zot inn pran sa Koran la kom enn badinaz. Azordi, mo pe dir zot, personn pa pe swiv sa Koran la dan Moris. Personn pa pe swiv sa Koran la dan Moris. Ou zot pe dir zot pe swiv sa Koran la, ale, ok. Dan Koran pe dir ou si ti ena enn Koran ki fer dimoun mor koze. Explike kouma fer dimoun mor koze. Kot Allah ete? Bann la zot tradiksion, zot pe dir ou kouma Allah, bann la dayer, zot pe dir ou kouma ki Allah pe asiz lor tronn, pou ena wit anz pou tini Allah. Eski li koumsa? Aster, bann la pe vini pe dir ou kouma lemond enn boul, be Allah kot li finalman? Allah kot li ete? Donk, zot pe priy enn Allah, zot pa kone kot li ete. Zot pa kone. E dayer, se pou set rezon, parski ki fer zot finn deles Koran, zot finn ale, zot finn al swiv bann ot ki din Allah. Azordi, zot finn fini sanz Allah so liv, e zot finn fini sanz din Allah. E dayer, zot pe dir ki zot finn amenn, pa din Allah, zot pe dir zot finn amenn din Profet Muhammad. Ok, zot amenn din Profet Muhammad, zot retir Allah. Bien bon. Me Profet Muhammad pe dir zot, Profet Muhammad pe dir opre d'Allah, يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Zot pou al kot Allah, zot pou al tann sesi, e zot kone bann ki demanti Allah so bann ayat, ki pou ariv zot? Zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver enn trou zegwi. Mo pou vinn explik sa dan bann lezot leson, mo pou donn zot referans la tou. Bann ki demanti sa bann ayat ki pe donn zot la, zot pa pou rant dan paradi osi lontan ki enn samo pa penetre, pa travers atraver enn trou enn zegwi. Donk, mwa, enn sel konsey mo pou dir zot, retourn ver Koran. Retourn ver Koran, pe dir zot Koran la, pa pou lir. Dayer, mo pou explik zot enn tipe lor, kan mo pou dir zot le sekre pou gagn, kouma pou demann paradi selon Al-Koran, le sekre. Zot pou gagn enn bann ide, kouma bann la finn deles sa Koran la. Kouma Profet Muhammad, son pep, son pep, li pa finn dir lezot kominote, ankor enn fwa mo redir, li pa pe dir lezot kominote, li pa pe dir lezimin osi la. Li pe dir قومي, li finn pwint zot ledwa, la mo pe pwint zot ledwa la, de ledwa mo pe pwint zot. Avan ki zot al tann li avek labous, le dernie profet, opre d'Allah, mo pe vinn dir zot sa verse la, konbien tan zot pou kasiet sa verse la? Dayer, boukou fwa mo pe dir zot sa verse la. Me azordi, mo pe fer enn leson spesial lor sa verse la. Kot le profet so konplint opre d'Allah, se ki zot finn, son pep finn deles sa Koran la. E tre sertennman, zot finn deles sa Koran la. Bon, mo finn dir zot, personn pa pe swiv sa Koran la. Konbien prev mo finn donn zot? Konbien prev mo finn donn zot? Dan Koran pe dir nou kouma ki Faraon ti gagn nef ayat. Me zot, konbien prev zot finn gagne? Konbien prev zot finn gagne ki zot finn deles sa ayat la? La, mo finn donn zot ankor enn prev. E mo pou vinn donn zot ankor enn prev kouma pou demann Jannat enn fason ki personn pa kone. Le sekre pou demann Jannat selon Al-Koran. E dayer, zot pe demann li enn fason ki zot pe gagn pese fason ki zot pe demann Jannat. Laplipar mo get bann post, se pou sa parfwa mo trouv enn bann post, mo pa kapav like mem bann post la. Parski zot pe demann li, zot pe demann li enn wrong fason. Zot pe demann li enn fason ki zot gagn pese. Donk, mo pou partaz avek zot bonn anons, le sekre kouma pou demann Jannat opre Allah, avek Allah, selon Al-Koran. Donk, mo dernie mesaz, retourn ver Allah, retourn ver Allah Wahid, retourn ver Allah so liv. Kanmem zot rezet mwa sa li pa enn problem, me retourn ver Allah Wahid, retourn ver so liv, retourn ver seki li finn revele, al verifie, ayat par ayat, mo par mo, al verifie, atansion ki zot pe fer lekontrer seki Allah pe dir. Donk, mo remersie zot depi dan fon mo leker. Pas sa mesaz la partou, zot responsabilite lor zot, si zot kasiet sa mesaz la osi, zot ena enn kont pou al rande. Bann ki finn gagn sa mesaz la, si zot kasiet li, zot kasiet li, poukwa zot pe kasiet li? Akoz se mwa ki mo pe dir sa. Donk, akoz ki rezon zot pe kasiet li? Mo ti bizin vinn dayer, mo ti bizin enn politisien, oubien mo ti bizin ena, kouma dan Koran dir, mo ti bizin ena bann trezor. Lerla ki zot ti pou aksepte. Donk, mesaz, mo pa pe dir mesaz ki par mwa, mo pe dir seki ena dan Allah so parol, dan Koran. Donk, si zot rezete, se Koran ki zot pe rezete. E dayer, mo finn fini dir zot, mo reterminn li ankor enn fwa. Profet Muhammad finn dir, وقال الرسول، يا رب, O Met, إن قومي, sertennman mo pep, اتخذوا هذا القرآن, finn pran sa Koran la, مهجورا, kom enn kiksoz delese. Lape lor zot tou.